kok bihik ano kok thaisa phano salang manliya. Sudu kabwi mokol phulik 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 kai khukjwtwi phena phena phai kina kina khe thwi phaiwi aro bini langma soi. Khapangni takhuk tei bukhuk lamsogo jotono no tini no update hwnkha hwnkhe norok sal kisa swkang ani channel o video kaisa nugwi mankha na, cherai achai kheno bini ma langma choi thangmani Caesar khaitani deramani bagwi. Hwnkha khapangni takhuk tei bukhuk ang belai kheno dukho nangkha o je gotna no khwnawi je thwinai tei a thwinaini bwsai bo ani bondhu no sinijakno. Hwnkha hwnkhe khayogwi ang borokni nogo miya thangwi manaikha ani dol Santo Debbarma bai. Hwnkha hwnkhe aro koklamrok salaikha tei cheraino bahai khe chubai man aborokbo salaikha. Haino video no puilani simi paithak jora twi nai tongdi. Tei o video no share khainani ta pokdi. Belai kheno kharmaicha gotna goti thangkha. Norokno video ni bisingtwi sai khwna riwano. Lama kitsa phano hamya norok nugwi mankha na o jaga o. Emon ekta behal lama Tiprasa area o hwnkha hwnkhe obo haino develop wngya. Kunu phano develop wngya. Pura kacha lama, kacha ni slai kacha thakjak lama. Ulta khe kwlai thang tini phai phuru. Ani di. Tak bwswk somosya wngna o jaga o. Khapangni takhuk tei bukhuk ang finally borokni nogo sok paikha. Nugwi mankha na borokni nok rok. Belai kheno kharmaisa khe gotna goti thangkha borokni family o. Video no puilani simi paithak jora twi nai tongdi ang kaham khe phunuknai. Bini bike se manwi phai thang kari. Yang yang twi phuru. Yang pampers. Khe nugwi mankha na norok o kwlwi bwsano obono. Hinkhe takhuk tabuk nwng nini cheraino mane nwng bai da tonwi pusina rok hinwi uansugwi tong ba kunu sakai sajak twi, mane buino rogo da rohorna rok hinwi uansuk tong. He, ang buino khulogwi no sai rwsidi lukurokno. Ang buino rohorya ani bwsano ang pusinai, ani poto hamjakma bwrwi ano yakhai thang phano. Bwsa jati bwsa simi phano ani mukumuri kwlangkha. Ang ani bwsano ang pusinai, hai phano ang lukurokno sanai jodi ani sate je mo hai gothona wngma twi, ar koni kubuni borok sak jodi ta gothithu. Kaham treatment rithu, jodi aswk giyani doctor wng tongbai kha hwnkhe, kwrwi borokno amo hai bepar ta khilai tun. Tabuk ani bwsa 6 din se kaya khe wngma hai, 5 din siko. Cherai chikon ang bwthai pusinai, tam khainai. Sobo dai na haino aboni dai. Sobo rang puisa twi chaloknai. Ang sadharon kam khai chanai. Ang ayang uyang thang bwsri bwrwi bura mangnai twi puisa chari tongo. Ang tam khe banjinai. Aboni pore khe sobo na hanai. Aboni pore khe ang sorkarno khe koinai. Please. Ani bagwi totono wngthun. Ani bwsani bagwi kisa sa phano help manani abo ang sorkar thani ang koimung. Abo ang thani Lukurokno nini cheraini bagwi nwng tam kok kwcharna muchung kisa sai khna ridi. Lukurokno ang tak tam koinai ani upor ta ang hamya. Ani cherai hamya tak tong tongjago kwthang. Poisa to kaham kolokni bachathun. Ani thani ano asirwad ribai di lukurok. Ang no ani bihikno tang ta kiphil manliya, thwinai borok tang ta kwthang khai manya. Thik ase, doctor ni gabiloto karone ani bihik thwikha. Ang saimano obosoi sir songni gabiloto karone ani bihik thwio. Kintu yak kaham kwrwng jodi sicha rwngma hwnkhe, deliver rwngma hwnkhe, tak tong tongkhamu. Bong treatment hamya wngwi no, tini ani bwsa ani bihik mahagi thwina nango. Jodi treatment kaham khe, tak kwthang tongkhamu. Mono ani lukurok tongnai. Takhuk nini bihik ni mung tamo je thwinai? Ani bihik ni mung khe Somrika Debbarma, ani mung khe Biswajit Debbarma. Norokni o thai para ni mung khe? Ani para mung khe Gobindo Senapati para, ani bihik ni mung para khe Joychandra Sodar para.